Doksi lombor constituency Kanchanpur, West Bandarima ADC village tei East Bandarima ADC village o kainwi amchaini lukurok bai bwskangni chongbari 2022 o bo hapang phaino abono kitingwi amchaini lukurok bai borokni chajakma, hamjakma tei khaphurjakma hapangno twi Bijok Reangni ground bureau report nainaidi chini mangpili o. Acha, mama, nini para khe buktui wng phita abo? Pushparam para. Pushparam para. Hingkhe phainai bwskang election tongo Bidhan Sabha, tei bang bal usiya. Hingkhe nwng buktui sorkar nai, Tipra Motha na CPIM na BJP, buktui sorkar no hamya nwng? Buktui phaithok, buktui sorkar phaithok? Tao botoman je chari tongmo, kheri tongmo no naikhe bwskango BJP no hamo no. Bono phaiano no ma hinlai mkau no khe joto phai bo akhe bo samung no berai khe tanglai khe BJP no hami. Oh. Aro ora na khe. Brekhe wngbo e BJP la hampi tong? Akhe charimo khairimo bo chari phi tongo khe. Khe bura bata burchu bata buri phi tongo khe. Khe mairung mangna se 2 bosor thai. 2 bosor se lai tongno thale chuma chamo. Chwngkhe bo sorkar lai than male mairung mangna sale chari maya. Khe bo je chari phi tongkhe bwskang pho bono ham hale hima hinlai kau na. Chwngni gorib bo panda khe. Chwngkhe chani nangba. Abo se. Oh, nini mung khe kma? Pushparam no. Pushparam. Oh. Bo Gausabha khe mtwi yo? Poschim Bandarima. Poschim Bandarima. Acha. 3 nong ward. 3 nong ward. Oh. Acha, tabo 2023 o IPFT, Tipra Motha, BJP, CPM, Congress, buktui sorkar phaithaino, phaithokno bo 2023 o? Bo 23 ni Bidhan Sabha de hi. Khe borok le khe je bortoman sorkar wng tongnai BJP no khe phaile phaithok thok. Oh, nini mote bo? Bono mai phio bosi bosi. 1000 ma khe khithai phano mai leha. Nuk phano maio. Khe o mairung rok phano mangna ma cha phio. Hingkhe bwskang 23 assembly o le buktui sorkar sok phaino? Tei bwskang pho bono no tei nai hiye. Buktui party? Bo BJP part bo sorkar no no. No nuk mai mole buktui sorkar sa o mai mi? Bo BJP. BJP. Hingkhe telek mak ma me hala? Khe ye khithai maio. Khe bo pata maio. Khe mairung free ma chao la. Nang khe buktui Gausabha ni? Yang Poschim, bo Poschim Bandarima no. Oh, oh. Nini mung khe? Lalbela Reang. Oh, oh. Acha, ayung boro o, bo nang para le tma para? Bandarima. Ponchayat le buktui ponchayat klai bo? Ponchayat khe matang bo Bandarima no ha ponchayat, matang Anando Bazar ha na. Purbo de Poschim de? Oh, ponchayat de hi. Purbo se. Purbo Bandarima. Acha, bo nini Purbo Bandarima ponchayat o, to 2023 o buktui party paithok thok khe bo nang Bandarima o? Akhe sombhabona le bo chini no, bo BJP no paithok khe ma tongo. Are hiye ma le ma chongmo no. Acha, nini bo silem sa no to? Ang khe 77 bosor. Ta o? Acha, khe nini mung khe? Jolodor. Jolodor Reang wngkha na. Jolodor Reang. Acha, khe bwskango paithok thok buktui party? BJP.